ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯚ꯭ꯌꯨꯌꯔꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯚꯥꯏꯕꯁꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯌꯣꯡꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯌꯦꯛꯇꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯕꯤ.ꯀꯦ. ꯄꯥꯟꯖꯤꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯈꯨꯠꯌꯦꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯐꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯒ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ ꯅꯥꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯤ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯄꯪꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯦ? ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ? ꯁꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯁꯣꯛꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯕ꯫ ꯑꯄꯪ ꯃꯤꯗ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯈꯣꯏ ꯃꯍꯨꯝꯗ ꯆꯩ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯕꯨꯗꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯄꯪ ꯃꯍꯥꯛꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯑꯄꯪ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯣ, ꯃꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯅꯦꯠꯂꯒ ꯁꯤꯡꯀꯨꯞ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯞꯅ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯄꯪꯕꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯐꯨꯊꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯄꯪꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯐꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯄꯪ ꯕꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯄꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯪꯉꯤꯗ꯫ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯂꯗꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯕ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯑꯄꯪ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ? ꯑꯄꯪꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯎꯍꯧꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯑꯄꯪꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯄꯪ ꯃꯁꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯈꯪ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯍꯥꯛ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ? ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒ ꯇꯥꯕꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯨ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯊꯥꯡꯅ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ, ꯍꯥꯠꯄꯒ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯒꯟꯕꯅꯤ, ꯄꯪꯕꯒꯤ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯀꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯂꯩꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯅꯞꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯅꯨ꯫ ꯐꯩ, ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯂꯩꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯄꯨꯟꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯉꯝꯕꯁꯥ? ꯑꯄꯪ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯪꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ, ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯣ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯂꯣꯠꯄ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ꯫
ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯇꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣ ꯂꯣꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯇꯨꯝꯖꯥꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯪꯕꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯈꯪꯏ ꯎꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯄꯪꯕ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯪꯉꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯃ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯁꯤꯔ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗꯨꯗꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯪꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯏꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯔꯤꯗꯨꯐꯥꯎ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯄꯪꯗꯣ ꯁꯦꯜ ꯆꯕꯨꯟ ꯄꯨꯔꯛꯏꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯪꯕ ꯑꯣ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯕ ꯑꯄꯪꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯜꯂꯛꯎꯗꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯙꯔꯃ ꯀꯥꯏꯔꯅꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯇꯧ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯅꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯟ ꯄꯥꯝꯂꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯔꯟ ꯇꯥꯜꯂꯨꯅꯨ ꯂꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯠ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯄꯪꯗꯤ ꯄꯪꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯇꯧꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯃꯤꯅꯤꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯉꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯤꯔꯦ ꯑꯄꯪ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯄꯪ ꯊꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯛꯄꯅ ꯐꯔꯦꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯑꯪꯒꯨꯔ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯪꯒꯨꯔꯗꯣ ꯁꯤꯟꯗꯤ ꯁꯤꯟꯗꯕꯅꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯨꯝꯕ ꯑꯪꯒꯨꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇꯅꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯅꯥ ꯌꯥꯡꯉꯝꯕ ꯁꯥ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯄꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯐꯨꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯄꯪ ꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯍꯜꯂꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯄꯪ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯑꯄꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯨꯞꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯧꯁꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯥ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯥ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥꯅꯦ ꯅꯧꯁꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯆꯝꯂꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯒꯨꯟ ꯈꯪꯋꯥꯡ ꯋꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯅꯔꯦ ꯂꯥꯟꯗꯕꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯏ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯁꯪꯒ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯤꯕꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯀꯂꯛ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯖꯒꯠꯀꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯅ ꯐꯩꯒꯥꯛ ꯐꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯍꯟꯗꯦ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯄꯪ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯄꯪꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯙꯔꯃ ꯀꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ
ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗꯕ ꯃꯤꯅꯝ ꯉꯥꯡꯂꯨꯗꯕꯒꯤ ꯐꯪꯖꯕ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯆꯩꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯄꯪꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯐꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄ ꯂꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯎ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯎ ꯇꯣꯔꯥ ꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯦ ꯃꯆꯤन मनाउनी हाइबा कौथोक्तुना अपंगी मरमदा नोंगमता खलमदबा अदु उपाय लेरक्त्रबा कांददे अपंगबु निंगसिंगनरक्ले अपंगदु कदाइदे लेगे थीरुबना फत्रो माना युम सोलोन सिलमलगा सख्रिबसे फनदि कुइरे नसिन नाउनी अवाब तारबा कांदा हंगनदबा याब्रो थबक सुब सत्रबनिना अखोई कदाइदगी सागनी अपंगदि सेल वाटलमलोय मंगोंदगी खरा लौरुनबा तौबसु याय माबु युमसिदा लेंगना लेहनबा नुपी एमा अखोई मयाम संगदुना थीनबा तौबसु फै अखोई के अपंगसे हाना लेसाबी अमत्तना पामनरमदबदो हौजिक्ति यामना ngौनरबनी निंगथौ मुनाय मसिन क्याना लेबाक सिन थुंगना थीबदा फंगद्रबा अदुदा अखोइना मु कदाइदा थीउदोइनो मतैमा हलक पंगाइबा ताबनी कोइ मान हलक्त्रबदिने अखोइना थीबा खंग मा सुनिंगथौगी मिसिंगना थीरिबसे सोइदना खंगलमगनी अइना खनबदा मफम अमदा लोतुना लेरमगनी नहान मखै अपंगु मचिन मनाउनी हाइना करी सुनिंगसिंग बिरमदबा अदु मखोइना अवाबा तारबा कांदा मतेंग नीबा पामलगले कयादा अंगकपो ओइजबा थीबा मिओइबगी अपिकपो वाखल्लोन अपंगबु निंगथौगी मनाइसिंगना लाक्तुना फु चैबा तौबदा हन्न फावबा येंखिदबा मतै मसिंगना अपंगबु नुंसिबगी वाखल चेलकपा असि ईश्वर माना सिलकपा ओइरिद्रा अमबु ओइरे अपंगदि नुंगाइबना खम थेंगले निंगथौना पिरम्बा सेल सबुन अदु लेंगदना कायदना मयमदा लेहौरी अदुगा अपंगदि उमंग अदुदा अपंग हाइरा थांजिंग थरो थमचेत nga चारगा नुंगाइने हिंगले पुंसी मरेल खेने अमगा मचिन मनाउसिंगना वान हिंगलबसु अपंगदि उमंग अदुदा निंगथौ ओइरे अपंग थीबा फंगलक्त्रबदा निंगथौ मनाइसिंगना खंगनिंग निंगसिंगनरगले सोइदना उमंगदा लेरमगनी हाइना अदु ओइरबदि उमंगी अकोइबदा मई सूरगा थादोक्लसी अपंगदो सिजरनी सा मयामसु सिरनी मसी तौबना ख्वाइदगी फरे हाइना लोना मी मंगारोम उमंग अदुदा मई सूरुनबा लेपनारे नुंसा कन्न सारकु मतम उना वाना कंगमना ख्याउ लाउरबा मतम मदुदा मखोइ मंगा लाक्लगा इकुम चबुन पाइरगा मफम मंगा थोकना मई चूनबा थौरांग तौरी सा अयाम्बा उमंगदगी मपान थोक्द्रबसु उमंगी मताई ओइबा मपानदा लेरिबनी मदु मखोइना खंगदबनिना मई चूरगा उमंग अदुदा चुसनबा हौरे खंगौदे सा मखै मैरी उरकपदा मीसिंग अदुदा फन चोंगसिंदुना लुसमदा लाक्पा याव खौरीदा लाक्पा याव मंगामक खुदकता सिरे मई थाबा लाक्प्रा हाइबबु मथ्वाई मंगा लोइना मांगले नोंगालकपदा वा लाउनारे निंगथौगी मनाई मंगा उमंगना चटलुबदा साना चाख्रे हाइना मसी पुंबा अपंगदि करिसु खंगदे सासिंगना किरिबसे अपंग खक्तने पावसे मचिन मनाउ मरीसु ताई निंगथौदी मदु फमनाइबसिंगना उमंगदा चटलु हाइना थाबा सोइदना ओइरंगनी हाइना खंग नुमित हुमनी मरिनी लेरगा
apangna umangi akoibada koichat satuna hai hekpa satpada maifam manga churaga chakpa haurambagi phibam madu ore hairiba mafam sing aduda mi makok yaudaba makhong yaudaba ta duna leiba da uram umang adubu mai thage haiduna mi khara laklamle haiba apangna khanglamme aibu hatnanaba ningthaugi manaising asina soidana thorang tawbu oigan sasing ase loina sarak tamkhredana nungsikreda sana koise ainisu nakoida karisu tawrude nakoinasu aingonda karimata sokhande sasing asina makoibu halamdrabadi umang manung asi tumna maina loina makchaklambada aisu siramganida makhoi makha tana aibu hatnanaba thorang tawrukhiba yare ningthau manaising amuk hana tharaktanaba aina sa mayam narak singlak asidagi umangdagi aina soidana hoidokani ningthauna kari tawba ngamgani haibagi yengke phamungda hiblaga leiba aibu lichaina phubikhiba aduda aina amuk handuna phukibagi watan aina hana makhoida haurubasu karimata leite tabak suraga wana imalu krabina aibu yokpirakpan thakpirakpan ima laikhidabagi matungda isilinaw aikhoisu nongmagi aphangba suraga hingnaba hotnajari aikhoi leibak asigi ningthauna kanana oi maming kari kaubagi ai amata khangbasu leite ningthauda setlaga wakatuna haijaduna aikhoi hingnabagi machak piyu chinjak piyu haina haibasu amata leite ipangal asina susaraga nongmagi chara tanba ngamnanaba hotnajaban karisu leitaba mingsel amagidamakta aibu ningthaugi yeknabu aihalledo aduga masigi mingsel asibu utpada sa mayam masina kiriba masina mukarige maduda sunatana sa mayam asi aina umang asida hek changlakpa mikup aduda aingondagi thapna leina kriba masina mukarige aini yumda halluba matam madudasu sa singa sina umangda loina changduna leiriba ai kangle masina takpati maram amadi lai mingsel asibu pairamba aduna mahakna kadai satkraba saisu asigi mapuhadasu leite sa mayam sangduna yotna sakraba jan madudagi leibak asigi ningthauna mingsel asibu phangnaba kanna hotnare maram amadi soidana leiramgani hakna karimata khangdrabasu mingsel ase ai khwaidagi phaba khulai ama oirabani mingsel ase ningthau aduna pida piyu apama sanalu pa natraga aina haiba pigani haidana wasaklabadi ai soidana pithoklage somdana apangi machin manaoksing magi nupi angangsingga wabana ha kamle awaba nangle haiduna apangda haigadabasu apangdi sughan halaktre makhoina thigadabasu kadaida thirugani mamaidadi nubi singaduna wa matanare thongasya so thugaibra phaklang hogaibra ma tawraga imungda sanglaga apangi seldo laukhoklasi aduga aikhoi mari yenarasi kaidawni nupa ghai thabak suba ngamdadana kunduna leire apang haira halaklani thabu thajatre maramdi ningthau manai singa phuna saini yawkhrabani masu lotkrabani ningthau manai singna mabu ko thiribase masu soi khanglamgani tanja yenglaga ahinga mada phaklang hogairaga sanglasi sel mayam se sizinadana kokphai karaga manglani mana sel mayam hundok lamlaga satkhribase masi lakshmi miraiba kawi magise apangda aikhoi dos langsilabani ko ningthau manai singna apang buk thoba saibada aikhoi na kalakpena yengduna taduna leirubagi mahaini ngasi aikhoi gi nupa da phanglibase masin manau mari sina apangi damak phaika phaina lepiram labadi
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ? ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯪꯉꯤ ꯈꯟꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯩꯃꯟ ꯁꯤꯡꯃꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯩ ꯆꯞꯍꯧꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯄꯪꯕꯨ ꯄꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯄꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯈꯟꯗꯦ. ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯐꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯪꯉꯤꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ナꯏꯕ, ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯣꯏꯖꯅ ꯆꯥꯍꯧꯕ, ꯂꯧꯍꯧꯕ, ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯗꯕ ꯃꯁꯤꯅꯤ. ꯑꯄꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯗꯦ, ꯐꯖꯩ ꯐꯖꯗꯦ, ꯃꯤꯅ ꯄꯤꯕꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗꯗꯤ ꯑꯄꯪꯁꯦ ꯄꯪꯗꯦ. ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯌꯥꯔꯕ ꯃꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯁꯣ ꯐꯀꯥꯏꯕ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯍꯣꯒꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯧꯒꯨꯝꯁꯤ. ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ. ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯅꯝꯒꯅꯤ. ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯅꯤ. ꯇꯧꯕꯒꯤꯗꯤ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯂꯕꯖꯥꯠꯅꯤ. ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝ ꯊꯤꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯦ. ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯊꯤꯔꯦ. ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯗꯤ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯕ ꯐꯪꯍꯧꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯩ, ꯏꯇꯥꯎꯁꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯗꯣꯁ ꯄꯨꯔꯦ. ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯁꯦꯟꯊꯨꯡ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ. ꯏꯁꯣꯔꯅꯗꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯂꯔꯣꯏ. ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯧꯔꯨ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯍꯜꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯗꯨꯁꯨ. ꯃꯥꯅꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯁꯨ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯊꯅ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯈꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯗ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯗꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ. ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ. ꯃꯤ 40-50 ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯤꯅꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯍꯨꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯎ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯣꯁ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤꯡꯕꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯕꯨ? ꯂꯥꯟꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗ. ꯑꯄꯪ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯅꯅꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯧꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯏꯐ ꯐꯖꯅ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯥꯡ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄꯒꯤꯅꯤ. ꯑꯄꯪꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯁꯦꯜꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯪꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ. ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯄꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯐꯜꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯅꯕ ꯊꯤꯕꯗ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯅꯔꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯏꯁꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯐꯝꯗ ꯅꯞꯂꯒ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤ. ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯅꯦꯛꯄ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯒꯦ? ꯑꯄꯪ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯪꯕꯒꯤꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯒꯤꯔ ꯁꯦꯜꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ. ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯄꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯏꯇꯥꯎ,
Sigi matungdagidi migi maran hatpa ahenba pamba minam soriba tawragomsi huralaga ina khunba kuide haina balai pangna pali taibang pan haibado achumma tawbabu oiramne singba tanabadagi singnaba laklibani chumna chatpabu pangna panba kauramne asumna makhoi singado tokhai tokhaina atop thabak subagi kanglukta amamam naptuna thabak suba haukre umangda apang ado kari suawana yaugdana nongaina chawa thakpa marang kaina leire itha thajadana nongmagi ahing amada apangi manglanda mahagi sel mayamado laugani haiduna masak khangdaba huranba kangbu amana imung adubu setpa phakpa tawduna koithi thirame apang aduna tumduna leiba tanjani mayam huptuna thirebado magi senduni haiba khanglamme adu magi seldi yumgi makhada thambanate wanglaba sandang khada yalaga thambani madusu hek yengkhatpada ubanate makhoi myamna koithi thiramnaga phangdana chatki apang adu makeup khangthok thoraklam oh mang oira male aigi selasi mihauba yamna leire ai nongmagi ahingda chatlaga tumin lauthoklaga umang asida isaga sagonaduna thamlage khankre apang laklami haiba kanasu khangokde sa kai kinabana kanasu mapan thoktuna sanade apang haujik mayumda handrabaso yare khanjarami machin manawnasu thoksa wasabidre ningthong manai mayamnasu mabu koithi thire umang asina hena phare kananasu ayat piradre adubu apangna khajiktang nungnangba madi leire umang mai su na honaramba do mahaku mingsel pidabagi ningthongna makhal makhalgi upai sijinarakpa yai haibasi apangna singnari maduda sunatana sa singa tanja phangdana mabu setuna sakidra haibasisu mapukningda amuk khalai maramde apangna khalle umang asida sang macha makhak leirame sang manungda mingsel apakpa ma chaisu ma phaijup arangba ma leirame masi mapudubu sulak laktriba do soidana sa kaina saramasu yai haina maduna trabade nongmade nupa natraga nupi do magi mapot lawba lakpa yai ngasi phawba lakte khanjarame aduga mahaksu sa kaidagi lapna nungaina karisu toroi haina leithokpa yade khanjarame masini apangi chumding chumna khanma wakal aduga amana kananasu apang yumda leite umangda lei haiba khangnadi apang yumda leite haibasi machin manau mari du mangaire khangliba haibu miyamna apangbu suku udaba dusu apangdi ahingda sel tanphamda lei hai ayuk nungthindana solon sinduna tumduna leithoi masini apangna yumda sugan halakte haibasi ningthau manaising kharadi khangi madusu sugan halaktribra marakta halaklibra haina chapchan haiba ngamnade maramdi apang umangda leriba se sa mayam umangdagi thoraktuna yumlakta changlaktuna mahoksagum nganu yen san chakigani madu natre maduna de apang yumda lei umangda changde masini makhoina khanare machin manau marigi nupi sing ado pattatna hingle bikhya chabagi phibam yaure nahan makai mot manaramdaba adu leimandabadagi apangi yumso thugairasi natraga phaklang hogairasi haina yanare chanaba phanglaktrabadi huralai haina bale maduso mamin ukraba selya madu soiduna makhoi oiba yarani haiba wakhal dagini apang halaktribasi hinglibra sikrabra haiba khangde amuk halaktrabadi apang na thanama sel mayamado loina sijinaba yadana mangadoribani masida aikhoigi dos puningai leite masini nupi mari aduna khanaribase
ahing ama nupi mari aduna apangi maning thangwa phaklangda makhol thokhandana thangolna mi changba channaba hogai makhoi mari mak changdana nason pikna sel chabun nadabu phakpa thiba tawre phanayamna thire thifam khangdre phamung phamang upu kachin koya sit nana pochei hondoktana phamung hugatana thiba yaba thire kadaida thamlibano unthongna chena lotkheda asuk wana honaraga sel su phangdaba nupi sing adu isau langnare imung pumba pukchai chaikre phaklang su hotal makhoi mari do humang na masa pumba puklup lupa makhai thoragle phanglaktraba kandadi makhoi mari do asumna khalle mabuk phattabunina sil mayamdo namaida yetlaga chatlamganiba sildo sisinaba he loibaga masu marai sijarani natti masibu apang kaina haisilaga apang haina kauri aikhoisu pangda panglamgado boi khalure masak haira masimanau singsidagi phajaba ihen heli apangdabu oina leijaramani hena phabajani asingma masimanau singna apangdagi kari henba ngamdauri apangda leigadaba nupido maraibak thambal satlani do asumna amuksu kalak kanjaune apangi machin manau singado makhong tekpa makhut tekpa yaw ngamdana thabak suba chatpa hore adobo pungpha phadibanina thabak mangam pangba kaya di ngamdri adana sel phangbasu khara dagi hena phangba ngamdri ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯄꯪꯅ ꯁꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯗꯣ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯍꯪꯈꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯀꯣꯝꯗ ꯄꯨꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯪꯂꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯉꯤ ꯈꯨꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯟꯗꯅ ꯇꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯄꯪ ꯊꯤꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ matam khara thabak suba ngamdadana chaningai leitadana ngauridune magi mungsisu thong londuna leiribase phanadi kuirese halakadoribra khangmusu ngamde aikhoina pangi hairaga mana ihen nuaikre somdana apangna samaya madubu amuktang tampakta hoidoktaba yadi maduna trabade mangonda ngaihak leitana khanaba howdori haiduna sa mayam adubu chatkhinaba mingsil adubu pairaga sa sing aduda onsinduna makhoigi mami adubu tahallami sa mayamna masagi mami do mingsina taba adubu ubada makhoigi jat makhai nupa sin pharaga puri makhoi thawai hingnaba chelaurasi haiduna sa mayam adu umangdagi chenthoknakre sa mayam aduna yumlak khulak lerak inkholda pukchai chaiduna angakpa oire sa mayamna apangba chanaba thirakle nganu yen hui hogdong kayama chaba horaktuna leibak pumba magi mathau tawpham khangnadre punama si ningthaugi manakong yaure pawadu tabada ningthau amuksu matha sare apangi mingselado amukkasu ningsing halakle handakti ningthau masamak chatlaga apang unaraga mingseladu piyu hairege mahang apam pumba pirage mingseldudang konungda thamlage masina trabade leibak praja mayam wanaragani maduda sunatana ningthauna mahagi konung manungge awabasu nanglakani khandana manai kayaga loinana khusu khulai matik chana paihanduna apang leiba umang aduda lakpa hawragle lambida uhowa mising haine ningthau masamakna khongmi lamni puduna apang phaba chatkre punamak ase machin manaw marisu tare machin manaw singna ningthaugi cherak phanglani do apang mabu lebak ki ningthau ge singnaba yade khangdabra lebak ki ningthau singde tawge tangambani ningthau amana khankrabade apang na hakumana kari tawgani masini
machin manauksinga apanggidamakta wabiriba ningthaudo asum lakpana marak marakta sa kaya thingni sa singsu miyam adubu ubada kiduna thaiduna thang tena soktanaba hotnari umang yaure ningthauga manai mayam aduga apang kadaida leige koi thirakpa hore apang leiba ude apangdi matam aduda sang macha aduda nungaina tumduna leire miyam lakpagi mukhon tabada apang mikap khangthok tholai phuk hogatuna sang adudagi mapana thoraktuna yeng nahan muglak leiba kini thongni haiba nupa adu mahak oirba malene karina miyam singa side makuda kulai paidaba amatasu yaudrene makoide hai aini yumda leiringaida mi ani ahum laktuna aibu phananabu hotnabada aisu chaikra chakre makoisu sokpu panma tawraga chatkibane aingona asuk yamna tamthiriba asibu karigino aigi mingsil asina maram oiraga hai thawai mangu soide mase bithoknaba tawrage ningthau manai singna ningthau adabu pungyom yomsilli mahai sa kai lakpra masidani yengnariba apangna yengbada khangni ai khange makhoi gi sa kibadagi kulai matik chana loina pairak soidina oiramgani ningthau haibado oiba tai aingona sel sabun oina piramba adune ai ningsingli khange apangdi changchu changchinde adum leptuna lei ningthauna mang thaduna apanggi nakta tapna khong thangjilei apang ngasidi ningthau oin haibase pukning changna tar nanga aiga saunaba leite aina nangbo aigi khwaidigi thajaba naksinaba mi ama haibado oihanni adudi nahaki mi meyam ase khara lapna chathohalo makhoi di taba yade aiga ningthauga wari sanase